Héndilla mane ki Mongdot mariyó, hokkán zagat mare elan gorí diyé tará. Mane ki, Háirfara wagera ziín onoráre bidiyó daháiyi. Toi zaga hínor mare tarátti larái gorán forer hoi, military marer. Lekin military marer de ín sóiyi, kiyólla Moge héstan lor hoçé, ze zagat mare tará kobza goijjé hoór, ze zagat mare tará lisot mare diyé, zaga hínoré nicána gorer de. Moge ekkán lis nilaiyé, Mongdot Butidongot mare huwán tánare, huwán besore kobza goijjé de yían. Lis yían motabik karwai gorer mor báiyain ól kanune. Yían olla buli yóre zaga ín óilde, tána ín óilde, Rohingya ókkolor ze fara ókkolor nam dórer onoráre. Índilla mane ki zaga íginor atrofor tána ókkol. Ziínor mare military ókkolor family ókkol song song óiye beci beci. Toi yían olla buli yóre ehón Aikkafot mariyó beci cá Mog ókkolore zaga háli gorí diya báiye, 12wan zaga háli gorí diyé de aijjó bana ek hafta ódde. Ehón tarár keyangot mare Mog furai giyé goi. Índilla abbar aziya Mogore hokkán toónor nam hoiyé, toón ínor mare sairgán farare 2 dinor bútore háli gorí dito hoiyé. Inna lillahi, inna lillahi. Wallah, la, la, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ó ma, ó ma, ó ma, ó ma, táki de. Wallah. Ó ma, ó ma, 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 táki de. Murubbi, tuáñra mazé mazé tuáñra usul buzí faijjó na? Há? No faile hoiyó. Tuáñra mazé mazé tuáñra usul buzí faijjó na? E bái, tuáñra usul buzí faijjó na? Tuáñra usul buzí faijjó na, dadi? Tuáñra usul buzí faijjó. Lekin Raciya tíkallai hátiyar boro, Raciya ehón tenat gorí leké zin nuclear ókkol asé, uggúa uggúa nuclear mare 10-20 lak manúic ekbarot mare duniyat furai zaibói. Duniyat mare asé de total 8 billion, yáto 7.5 billion, mane 7.5 koti, 8 koti manúic asé de duniyat mare. Uggúa nuclear mare zodi agor zodi mare de óile 10 lak, 15 lak manúic ek thaimot mare mori zaibói. Ei híndilla nuclear ókkol Raciya híndilla doriyar hañsat mare zaiyóre híndilla mane ki tenat gorí raikké. Toi Amerikanot mare 7000or uore nuclear asé, mor báiyain ól. Híndilla Raciya, Pakistanot, duniyat mare ehón beggún nuclear ókkol banai félaiye. Toi insán duniyat mare no táibo, insán duniyat mare hótom ói zaibói, mor báiyain ól. Sirif 1 billion manúic, 1 koti manúic táibo, ziín niki híntu kuccú basibo, ziínor generation abbar giya óibo. Ziba niki third world ot mare, third world ziba asé, iban mare toi iín beggún ói aibo, duniyat mare insán beggún hótom ói zaibói. Lekin duniyat mare zulum am ói zaibói. Insánor mane ki, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis ibare zodi añára zodi sini fari de óile, añára buzi fariyum. Jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé? Hóde zobinor uore mane lac ólla kuccú dahá no zaibo, lekin faik foijjonto uddá mane zaga tuaibo de bobille zaga ódode akér anjam zaga no faiyóre ódode lacor uore zaibo. Toi iyót mare buzá zadde ki nuclear hámaka use óibo. Nuclear use ódde óile manúic engori moribo de. 10-15 lak uggúa uggúa nuclear mare zodi agor zodi more de óile duniyat mare beggúnottú nuclear ókkol ehón toiyar ói giyói, mor báiyain ól. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah taala tamam musolmanore hefzo amanor sáte rakók, tamam musolmanor perecanire Allah pake zoriya banai somosto guná beggún maf ata gorok, amin. Mor hozorot ól, aziya onorar hádem, onorar muúntu 380 nombor part. Aziyar part ot mare kuccú perecanir hóbor loiyóre onorar muúntu aiccóm, Arkanor kuccú hóbor, ar kuccú onorare añí proof yó daháiyum, video yó daháiyum, incállah. Toi fottí zone dua goríyon, Arkanor hálot hoddúr nazuk de yían. Mor báiyain ól, goto háliya acanok kemp 10 ot mare híndilla faní uçí baze dol ala zaga de hísabe haindá báñgi ek family mare sair zon entekal formaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah pake tarar somosto gunáre maf ata gorok, amin. Tarar fura zindigir gunáre maf gorí Jannatul Firdosot mare zaga ata gorok, amin. Mor báiyain ól, ek górot mare sair zon. Ar honó ristadar nái, tarallá hañdóiya. Sairó zon duniyattí Allar ot mare piyara boni giyói goi. Hássa óiye de sirif faní uiththé, tarfore haindá báñgi guñça dóci giyói goi. Héçe duwa masum bacca. Gura bacca duwa, zinor foto no de, baf ma duní zonor foto di. Toi lekin añí onoráre blind gorí yóre daháiyum, onorá saiba. Toi video gín onorá so, ar onorá dua goríba. Iín bade yó aró oinno oinno kemp ókkolor bútore héndilla baca ókkol baindé de, híinor bútore faní ókkol goli, manúic ókkolor sai samana, gúm za de zaga, hána faga de zaga, beggún tobá ói giyé goi kempor bútore. Toi onoráre añí video dahái, onorá video gín so, sai bade hósusan dua goró ei mozlumolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añára Nakkura gurufór báiyaindóre hoó zadde, añárar Abul Hosen Boddar bazzir gór ekkán, enor mazé haindá báiyoré beggún femili só beggún mori giyói. Aijjó tulí no fare. Onorá beggúne ze zeddúr hóbor faiba eddúr toratori aiyóre añárar Nakkura gurufór báiyain ennot aiyóre ekká modot goró goi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián óilde Unsibara kemp bac dhufi giyé de. Manúic tánúic ente Allah de luksan no óiyo. Unsibara kemp bac or mazé yián dhufi giyé de agagura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián óilde Unsibara kemp bac. Buijjó né, faní uiththé de. Unsibara kemp bac or mazé dhufi giyé de agagura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián óilde Unsibara kemp bac. Unsibara kemp bac or mazé faní uiththé de. Aste, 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 aste. Aste, aste. Loi zaite no den asíl de. Ei, bhaiya, ekhane to space ase. Ei, Montu bhai, Montu bhai, Montu bhai. Ei, Montu bhai, hande hande dibo. Manúic foribo, Montu bhai. Aste, aste. Ei, giya, marulo da. Eddúre zaiya, kembar mazé faní gór aigiyé der, aró hoddúr bála zane. Ei Junor 19 tarík eriya, 2024. Aijja Toi mor bái ókkol, onora dekkó, Háñir farar manúic ókkol Palampuru hoódde iskul yíanor mazé beggún héstan loiyé héçe. Búloya hoódde ibáre gosái diyé manúic ókkolore, ar ibáre kessú racén ókkol zimmadari diyóre héçe bútore foóñsar. Índila hodún bidiyó onoráre aññí dahái, onora bidiyó gín só. Ódode manúic ziín niki goda haliya onoráre hoilam, Mog edde military maredde Rohingyare target goríyore, toi tará tará marer Rohingya gínore tuaiyore mane ki nicana gorer. Toi índila kuccu Rohingya iskulot mare, Palampur iskulot mare aiyore hestan loiye, héçe modot sodot goredde, hodún video añára saimor báiyain ól. Murubbi, tuáñra mazé mazé tuáñra usul buzí faiyó na? Há? No faile hoiyó. Tuáñra mazé mazé tuáñra usul buzí faiyó na? E báire, tuáñra usul buzí faiyó na? Tuáñra usul buzí faiyó dadi? Tuáñra usul buzí faiyó. Ei manúic ín beggún fara murubbi ningga gosíl diya, kotha. Añár farar manúic beggún fara murubbi kotha buli gosíl diya. Beggún Faramuru iskulot eriya, Faramuru iskulot añár farar manúic, Faramuru kotha bulure gosá diye na buli beggún iskulot eriya, añár faijja manúic. Beggún añár farar. Faramuru iskulot. Beggún manúic eriya. Iskulor bútore bútore. Toi mor hozorot ól, onora to deikkó ya halot hoddúr mare perecanir hóbor, Allar hañsé dua goríyor mor báiyain ól. Ek torofot mare ducmonor zulumottí basi no farir, arek torofot mare nizor koumor zulumottí basi no farir, arek torofottí cóitanor dókattí basi no farir, arek torofottí malikor azabottí basi no farir. Allah taala añára beggúnore hólus touba goríbillai toufik douk, Allah pakore razi kúci goríyore nizor ahérotoré toiyari gorí, koboror samanore toiyari gorí, ful sórator samanore toiyari gorí, hácoror moidanor samanore toiyari gorí zai faribillai Allah pake toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, halot koumor halot onora dikór. Aziya onora yián hoileyó misá noóibo, duniyat mare eto rohomor zat, eto rohomor koum tákonor foreyó beggúnottú boro ocánti, zolil, beizzot, perecani koum íba óilde añárar uggwá. Mor báiyain ól, Aziya hokkán zagat mare travel goijjóm añí saiddi. Walla dil mon ocánti lager mor báiyain ól. Oinno zagat hoi no fari, añí así de zagat mare, añí hokkán zagat mare, mane ki, hál háli zaiyére saiyum, Idot salam kalam goríyum, mor báiyain ól. En en báiyain hoiddo no fare, Idor nomaz foijjé né no fore. Ya onora báfi so, oinno fañs ottó nomaz thaimor uore forer né no forer. Sirif jumat mare en en báiyaindóre lok fa za, ziínoré fura 6 din foijjonto lok fa no za. Héndilla bout zagat mare añí sófor goijjí mor báiyain ól. Aziya añárar koum malikoré naraz gorí, malikor háir, malikor loir, hár ekkán jinis malikor, mor báiyain ól. Toi malik añárar loi naraz noi, hár loi naraz óibo? Aziya sirif malikoré yad gorí de cukkubaror ek din. Sirif juma ganot. Hoçé nomaz, hoçé dua. Bas, mobail hátot mari loi, mobailoré sáhara banai. Mor hozorot ól, mobail ibát mari hodún zindigi ókkol borbad gorír, hodún maa boin ókkolor izzotoré borbad gorír, hodún family member onnoré oin dóra dir, hodún beça beçir dormiyanot mare hoijja dúa dir. Mor báiyain ól, aziya añára malik loi hoddúr dure. Aziya onora añárar loi malik naraz noi, hár loi naraz óibo? Duniyat mare hár koum nijaton mare. Beggúnottú boro ocánti koum íba añárar uwa. Mor hozorot ól, kiyólla? Malikoré zehón añára fora félai, toi malike añárare feddi félai. Bani Israilor koum ine zehón Allah subhanahu wa taalar niyamotor sáte zehón naformani goijjé, nakodari goijjé, Allah pake ítarare dulai cúru gora bái. Feruwainnar hátot mare, 300, 400 bosór foijjonto gulami zindigit mare, mara dóra gora bái ítarare. Yar fore te ítarare, tarfore yó loti nuwai diyanollai, Bokto Nosorore Allah pake musolot gorí di. Mor hozorot ól, aziya koum añárar uwa hár zagat mare ki boni gilam goi? Lati gucár malik boni gilam goi. Koum aziya añárar uore oinno koume marer de yián rakó. Aziya oinno koume marer de yián rakó, oinno koume mari farer de, añárar zoriya mari farer de. Koum aziya añárar uore añárar áte mara bái bade koum aziya añárar uore fura félar. Mor báiyain ól, kiyólla? Aziya durot mare kiyólla ere foóñsi giyé añára? Yián onora añára Allah taalar hañsé ziyán foóñsaiyum, yiánor faisala Allaye goríbo. Tuáñr edde añár mehénnot, tuáñr edde añár amolor faisala Allar. Kiyé mozolumor boddua loiyóre cánti no far, kiyé gorib gorubar hók háiyore cánti no far. Mor báiyain ól, duniyat mare mozolumor boddua Allah pake forodot dua no lage, direct Allah pakor hañsé foóñse goi. Mozolum ógin, zine niki hár halotot, hár sekenot malikor formadari gore, malikor gulami gore, íinoré hoó de mozolum. Hái no faille sobor gore, hái faille cukur gore, cikayot no gore. Binna lotik azinna foijjonto 24 gónta mare 24 gónta hátot sáhara asé de mobail ibá loi malikor cikayot raite dine, mor báiyain ól. Aziya Allah taala añárar uore rahám kiyólla gorer engori. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah pake zehón zobinor uore azab dibille zehón sa, Allar habib Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor rozare deki baze Allah taala corme zai, mor báiyain, corminda boni zagoi. Añára kuckisimot, kuza sára, maga sára, ahéri zobanar nobir ummot, mor hozorot. Aziya añára Allah taala añárare buzibilla toufik dok. Ehónor halot boddo boddo musibot anor fore yó onor dai serious no loir, halka buzir. Aziya kemon mari hon Rohingya uwa safe asé ho, hon Rohingyar maa boin safe asé ho, hono Rohingya safety nai. Jan loitik mal, life, hono ekkán safety nai. En mane ki Rohingyare no mare de din nai kemor bútore. Hon Rohingyaye bisar far ho, hono Rohingyaye honikkattú bisar no far. Mor báiyain ól, tarfore yó añára onora malikore no buzer, malikor hañsé foriyad no gorir, balki aró malikor naformanit mare dhufi táki. Uggúa zodi 2 maicca 40 din na 3 maicca uggúa zodi dud há de uggúa fua zodi nizor mare búk lage de boktot zubane hoi no zane de halotot hañdi bade mare toiyar gore dud dibille, fuare tán goribille. Aziya añára onora malikore ho pasene razi gorir, malikore buzar, malikore magir ho. Uggúa gura fuattú óile cíki. Aziya añára fottí zonore nozor, indala nozor diyóre sair. Beggún corabkur, e sar deki beggún corabkur. Zenakur, e sar deki beggún zenakur, tar nozoriyatot mare. Cudkur, e sar deki beggún tar nozoriyatot mare cudkur. Zulumkur sádde ki beggún tar nozoriyat mare zulumkur. Kotolkur sádde ki beggún tar nozoriyat mare kotol goróiya ókkol. Ricwat loiya sádde ki beggún tar nozoriyat mare beggún ricwat loiya ókkol. Lekin yián golot family añárar. Héndilla uggwá badcáye ekkán bilding ot mare sarí mikkátti aina lagai diyé, acanok bilding ore tala mari diyóre zargói, binna aibó baki ham goríbillai. Hétonot mare uggwá kutta éçe bútore táki giyói. Lekin tala mari di félaiye security. Te kutta yátika sarí mikká dikédde, házar házar kutta. Lekin ite hoódde ibá añár akéri thaim aigiyói, yá ki goríyum, yá to basi nofaríyum, edún kuttar loi keéngori fight goríyum. Nise saileyó kutta, dhake saileyó kutta, dhandhak bandhak uñre sairó torofot mare kutta. Hakikot ibá óiye de te. Ibá óiye de te, te hoódde ibá akéri añár thaim, añí to basi nofaríyum, basibar honó giya nai, rasta nai, option nai. Te biyanna óigiyói, security aiyóre dorwaza kúli sádde kutta lal óigiyói, louwe lan óigiyói, mori fori táke. Te éçe bútore to honikka nai, kuttare maijjé hone, kutta moijjé keéngoríyore? Goliyóre sádde, kuttare no mare honikka. Sirif kutta to ekzon, ar to honikka nai. Lekin kuttaye fight goitte goitte, ibáre hoito zaile híkka mare, ibáre hoito zaile ikka mare, sarí mikká fight goitte goitte ainat mare fori ki óigiyói, guñça louwe lan óigiyói, tarfore foran giyói. Yián mare ki buzáito saidde mar báin ól, aijja añára córabi fura duniyare córabi buli tarer, zaniye fura duniyare zani buli tarer, ricwatkur jehez loiya fura duniyare jehez loiya buli tarer na. Yián itar sóc. Mar báin ól, aijja añára ar zonore saidde hoindala gorí sar. Tarfore aijja añára monzilot mare ai nofarir. Aijja añára mozlum koum. Aijja Allah taala mozlumor duare forda sára kobul gore hoór. Aijja añí ar zonore aiyuwasa hoindala gorir. Itiyó annani noni. Indala aiyuwasa gorir de yiánolla noni mar báin ól. Aijja malikor modot no fair. Mar hozrot ól. Ítalla Allah taala añárare buzíbilla toufik douk. Aikkafot mariyó dui zon Mogor lac aijja military gosá di. Zinor fouk diyé de ki, itara mane ki yaba supply gore, ar itara loiyóre Mog bagi loiyóre link asé. Héndilla mane ki Mongdot mariyó hokkán zagat mare elan gorí diyé tara. Mane ki Hairfara wagera zin onorare video dahái. Te zaga inot mare tarattú lorai goran forer hoi, military marer. Lekin military marer din sóiyi, kiyólla Moge héstan lor hoçé, ze zagat mare tara kobza goijjé hoór, ze zagat mare tara lisot mare diyé, zaga inore nicana gore de. Moge ekkán lis nilaiye, Mongdot Butidongot mare huán tanare, huán besore kobza goijjé de yián. Lis yián motabik karwai gorer mar báin ól kanune. Yián olla buliyóre zaga in óilde, tana in óilde, Rohingya ókkolor ze fara ókkolor nam dórer onorare. Indala mane ki zaga iginor atrofor tana ókkol. Zino mare military ókkolor family ókkol song song óiye beci beci. Te yián olla buliyóre ehón Aikkafot mariyó beci Mog ókkolore zaga háli gorí diya báiye, 12wan zaga háli gorí diye de aijjó bana ek hafta ódde. Ehón tarar keyangot mare Mog furai giyói. Indala abbar aijja Mogore hokkán tonor nam hoiye, ton inot mare sairgán farare 2 dinor bútore háli gorí dito hoiye. Háli gorí no de óile tarar janor uore mane ki attack goríbo. Hétte itarare hosóri no dis. Ehón mar báin ól, in óilde Arkanor hóbor. Yar fore añára Middle East or hóbor, Hezbollah loiyóre, mane Israel loiyóre, doromoro mane ki afosot mare thakra, doromoro marer, Hezbollah ye marer de hare, Israelor zin niki tana ókkol asé, zinot mare base ókkol mare hátiyar ókkol asé, zaga inot mare nicana gorer de. Héndilla goda háliya Hezbollar ekkán drone ki goijjé, photo hodunore, mane drone loiyóre photo hodun loiye, video capture goijjé, inore aijja publish goijjé. Photo igin horiyar photo, zin niki post ókkol asé, zin niki mane ki indala doriyar hásat mare tombo asé buri ho, inot mare zaiyóre mane ki photo igin loiyóre viral gorí di. To buza zadde saf tor fore Israelor zedún hátiyaror zaga ókkol asé, hátiyar ókkol asé, in beggún añárar hásé memorize, mane ki aigiyói, record aigiyói, yián zana diye, ehón Israel sintat fori giyói. Toratori, toratori, Behrutot mare, Lebanonot mare, Americanor ziba niki foreign minister asé, iba spokesperson ibare diraiye zai moto joldi tu joldi solution nilabillai, hol goribillai masalare, hodo jong rukibillai, two state solution, yato mane ki ceasefire olla buriyóre, toratori ki gorer? Hoto hor. To iba óilde sorkar, ere bútore ziba asé, iba óilde Lebanonor sorkar edde Hezbollah loi alok. Duwa ere sangathan. Uba óilde sorkar, iba óilde sangathan. Lekin Hamas ottú boro házaro guna kuwot ala, takot ala, iba honnúa, iba óilde Hezbollah. Ítalla Hezbollah training beci khotornak training. Dud ite hawar guayo, fanir guayo, zobinor guayo, training beci khotornak. Ítalla híte ekkán decor nani gorí ere fight gorí fare. Ar ítalla ere fottí zon iyana ducmoni de, hár woktot mare tar loi ham gore. Zedún mal saman ókkol import export gore bidec ókkolottí, ódode atarafot mare beggún tar índittí tai Red Sea zin asé, ín beggún leng uggúa. Ehón Hizbullah ye maijjé itar base ot mare, Israel e maijjé de hoçé public ore, 40 zon foijjonto public cóhid ói giyói, am public ot zaiyóre maijjé goi. Te lekin Hizbullah yíanor mare fura mane ki, yíanor bodola mare hokkán hokkán zagat mare borabor nicana goijjé Israel or. Tohón Israel perecanit fori giyói, Hizbullah kengori zani giyói, añárar halot igin, añárattí mal hoçé asé de, hátiyar hoçé raikké de. Te yíanolla buli ehón toratori hotá hoór Americanor ziba niki spokesperson asé, íba Beirut ot mare zaiba asé. Yar fore mare hozorot ol Houthis e US or ekkán mane ki híndala Ukraine edde US or ekkán ship ore nicana goijjé de, 3 dinor mare yían direct dhufiyóre borbad ói giyói. Kuccu manúic ókkolore yíanor mare kore mane ki kidnap goijjé, kuccu manúic ókkolore hótom yó gori félaiye. Video igin viral goijjé, video igin ere mane ki guideline or hélaf óibo de hísabe onorare no dahái di. Te ei hísabe itara US or torfottí saf torfore inkar goijjé, Houthis e video iba zehón viral goijjé, tarfore US ar mane ki foilla hoódde ki añára hoi no fari hísabe óiye de. Ehón mane video zehón viral goijjé, ek dinor fore US e ki goijjé, Houthis or hokkán zagat mare, zeçé niki hátiyar raké zaga inor mare zaiyóre attack goijjé. Te duniyar nozoriyat mare Houthis or iyót de mane ki atongkobadi hoiyóre, mane ki ekrar goribálla kucíc gorer. Te mor hozorot ol, zar añí ehón onorare ahéri pegam yían diyum, mor báiyain ol, zar dhanda beci dhoóñr, zar mane ki power beci, zattí takot beci, kuwot beci, duniyabi etobare, ítara fottí zene dhora duniyabi etobare. Mor báiyain ol, dini etobare no, duniyabi etobare. Kafer ókkole, in kafer ókkolor soc, lekin mumen, mumenottí power hoçé imanot. Imanot mare mumenor power, kalimar mehenotot mare. Lekin kafer ókkolor mehenot hoçé duniyabir mehenotot mare. Aziya Russia re, mane ki, ziba niki G7, yar agottí G8 accíl de group ibar mare, Russia accíl, Ukraine or zaga yíanor mare Russia re hoto dhilla goriyóre, mane ki, claim ókkol gorer, tui mane atongkobadi, tui hode indala, undala, tarfore yó aijjó hono ekkán proof gori no farer. Zehón Ukraine ore marer, tattí toklif lager. Hode Russia hode atongkobadi, Russia hode war or crime or hélaf gorer. Toi eddugon Gazat edde Palestinot mare mare de, inot mare hono mane insaf nai, inot mare hono awaz nai. Lekin Russia ttí kiyólla hátiyar boro, Russia ye ehón tainat goríle ki zin nuclear ókkol asé, uggúa uggúa nuclear mare 10-20 lak manúic ekbarot mare duniyattú furai zaibo goi. Duniyat mare asé de total 8 billion, yáto 7.5 billion, mane 7, 7.5 koti, 8 koti manúic asé de duniyat mare. Uggúa nuclear mare zodi agor zodi mare de óile 10 lak, 15 lak manúic ek thaimot mare mori zaibo goi. Ei híndala nuclear ókkol Russia ye híndala doriyar hañsat mare zaiyóre híndala mane ki tainat gorí raikké. Te Americanot mare 7000 or uore nuclear asé, mor báiyain ol. Híndala Russia, Pakistanot, duniyat mare ehón beggún nuclear ókkol banai félaiye. Te insán duniyat mare no táibo, insán duniyat mare hótom ói zaibo goi, mor báiyain ol. Sirif 1 billion manúic, 1 koti manúic táibo, zin niki híntu kuccu basibo, zinor generation abbar giya óibo. Ziba niki third world ot mare, third world ziba asé, iban mare to in beggún ói aibo, duniyat mare insán beggún hótom ói zaibo goi. Lekin duniyat mare zulum am ói zaibo goi. Insánor mane ki Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis ibare zodi añára zodi sini fari de óile añára buzi fariyum. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ki hoiye? Hóde zobinor uore mane lac ólla kuccu dahá no zaibo, lekin faik foijjonto de mane zaga tuwaibo de bobille zaga ódode akér anjam zaga no faiyóre ódode lacor uore zaibo. Te iyón mare buza zadde ki nuclear hámaka use óibo. Nuclear use ódde óile manúic engori moribo de. 10-15 lak uggúa uggúa nuclear mare zodi agor zodi more de óile duniyat mare beggúnottú nuclear ókkol ehón toiyar ói giyói, mor báiyain ol. Onora babi soiya. Te tolla Rosul sallallahu alaihi wasallam in beggún icára goijjé de, ziba niki asé iba third war, ziba niki curuwat ódode NATO r inti tita ói aibo de, mor báiyain ol. Ódode fukor inti, West or inti ói aibo de mamala igin. Te Allah taala añárare mane ki hósusan, mor báiyain ol, añára duniyabir hóbor ókkol aziya dhilla, haliya dhilla, turon bodoli zargoi, onora dikor beggún zuta duniyabir hár halot, bout thaim dilam, bout funi sailam, bout hoi sailam, hono ekkán mare faida hásil gorí no farer, mor báiyain ol. Te ítalla añára mane ki, ar mumor ítar nani añára no bafiyum. Itiyo mane ki, itiyo añár nani noni yián no bafiyum. No, añár main moksod duniyat mare aiyon, añár malikore razi goron, añár malikore razi gori duniyatte ahératot mare zon. Main moksod yián añárar. Mor báiyain ol, duniyanot mare añára honikka hono permanent thái no fari, añárare temporary travel hísabe, mane ki musafir hísabe duniyat mare dirai de, mor báiyain ol. Aijja añára hodún zindigi borbad gorí farir, hodún zindigi borbad gorí farir, hoçé nomaz, hoçé ruza, hoçé haram, hoçé halal. Again, again, barbar, barbar in gorí gorí bade Allah pakor azabottú basi no fari. Mor báiyain ol, hár zon perecanit mare, honikka hono cántit kúcit mare nai, mor hozorot ol. Ítalla Allah taala añárare buzibálla toufik douk, mor báiyain ol. Añí sirif añár koumore pegam yián din de ki, Allar hañsé dua goríyon, sab kuc gorí fare de Allah. Allar hañsé magi, Allattú magi, Allare buzai, zendilla uggúa masum badcáye zuban kúli no zane de, hotá hoi no zane de, uggúa masume zodi agar nizor mare manai fare de óile, kainator badcáre kiyólla añára manai no fari? Mar hozorot. Ítalla Allah taala añáráre buzíbilla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.